No tere jälle siis. Alustame seda Horneti saagat nüüd. Esimese Horneti saagat, mis siis sai müügiks ostetud. Teeme seda ka natukene, et siin oleks vaja paar tiir ümber teha, mida üldse rattele vaja on, et ta saaks müügi kõlbulikuks. Põhimõtteliselt on plaan siuke siis, et eks ma käin siin ümber ratta, vaata mida kõike vaja on. Kindlasti on kõik õlid, kõik filtrid, kõik vedelikud, vahetame ära. Vaatame, mis amordid teevad, kas on kuivad või mitte, teeme need vajadusele ära. Siis jah, vaatame, teeme terve tiiru peale. Siuksed asjad nagu mingi mootori katted, need oleks vaja ära vahetada. Siit on kukkumisest kriimustada saanud ja teised pool ka, et need võiks ära vahetada. Siis kukkumispunnid saab uued siia panna kindlasti. Ja noh, siuksed paagi tagakondli, need võiks ära vahetada, kuna need on spreiga värvitud ja natuke kriimustatud ja no, see spreide ei ole kõige parem ka. Et jah, siuksed asjad on siin selle rattal vaja ära teha. Ja meil on toono ratas siin kohe olemas. Standi ratas, standi Hornet nii-öelda. Et siit saab paagi juba, kondli, tagumise kondli, siis porikat on vaja. Porikas on siin olemas. Noh, jah, siuksed asjad. Tagaporikas on ka olemas. Gavron Fiver. Täitsa nagu, noh, see ikka korralikult hoiab kaalult kokku. Aga siin on originaal ka olemas. Siin. Et siin on igast juppe. Iste on siin olemas. See on originaal iste. Siin on mingi siuke eriti pehme iste peal. Ma ei tea, mis, kas see on siis komfort vaevalt. Pigem on see äkki ise tehtud mingisugune iste. Siis siin on siuke natuke narmendab ka juba. Kas siis halvast nahast või äkki on ikkagi teha see mingisugune komfortiste. Ei tea, pole nii kursis Hornetitega. Siis, mis veel? Aga rohkem elagi. Leidsin. Ma sain veel noh, terve kotide neid kondeid kaasa, mis siin on. See kondel oli varem juba olemas tagumine, aga ülend kõik said kaasa rattaga. Ja siis seal üleval veel on papkasti täis asju. Ja ma leidsin siukse kütusekraani. Loodame, et see on korras. Kui ei ole, siis tihendi kompleks sisse. Ja mis ratas seal on? Cafe Racer Hornet. Sellel hakkas see lekkima, kui ma seal natuke näppisin seda. Kui, no seal, seda on remanditud ka sellel rattal. Liimitud või ma ei tea, mis seal tehtud on. Et äkki saab sellest asja. Võt nii. Aga rohkem mingit juttu ülegi. Ma ei mäleta, kas see, kelle ma ossin. No sellest on juba üle poole aasta möödas, kelle ma selle ratta siis ossin. Siuksed kondlid siin ka. Huvitav. Kuhu see käib? Kas oli tal siuke Hornet siis? Siukse ninaga? Või mis see on? Kas see mingi teise ratta oma? Siin on ka siuke valge. Kuhu see käib? Pole aimugi. Kuidas see üldse kinnitub kuskile? Pole aimugi. Mingi kinnituskohti siin küll ei paista. Aga käidi sellega igades hooaja lõpetamisel 2017 aastal. Maailmarekordi sooritaja. Ja kuskil on veel käidud. 2022 käidi Jõgeva treffil ka. Huvitav, väga huvitav. Jah, rohkem ei olegi siin midagi. Siuksed jupid on. Siuke ratas on. See ei ole see ratas on ju, aga noh. Siit saab juppe selle ratta jaoks. Aga nüüd ongi siis see plaan, et eks ma olen filmima, kuidas ma ümber ratta sadakorda käin ja kirjutan asju üles, mida meil vaja on tellida. Noh, siuksid tihendid asju peab kindlalt kirja panema, et saaks neid. Et jah, noh, kukkumispunnid on ju sebima ja siin ikka on. Kindlasti siin on veel neid asju, mida on vaja. Peegleid ei paista siin ja ma ei tea, ma ei mäleta, kas ma sain kaasa midagi. Pikki jutt, hakkame asju tegema ja kirja panema. Sai rattale tiir peale tehtud, aku sai loomulikult tühjaks poole peal, aga no vahet ei ole, ma lihtsalt tõmblesin ümber ratta ja vaatsin asju. Esiamordi hooldus on vaja teha, sest et vasakpoolne amort on niiske. No,
No jah, natuke on niiske. Ma siin pumpasin varasemalt juba, sest ta oli niiske ja siis ma mõtlesin, et kas ikka on ja pumpasin läbi ennem. Ja oli tõesti, läks niiskeks. Suunatuledele on releed vaja, vilguvad liiga kiiresti. Ma arvan, selles on asi, eks siin ole leedid pandud ja jah, relee siis. Tagatulel, ma arvan, et on halb ühendus, sest et algul ei hakkanud tagatüli tööle. Tagatüli on mingi leed tuli, ei märgisega isegi. Et, nagu ikka, panin korra laks võra ja hakkas kohe tööle, aga kus see märgis siin on? No, igatahes, siin on täitsa olemas, e-täht, et õige tuli selles mõttes võib kasutada, aga milles asi on, seda peab vaatama siis, kas on ühenduses või lihtsalt on nägemist selle tulega. Siis jahutusvedeliku leke on meil. Siin on siis uut tihendit vaja, et pigem siin lekib see tihend, vahetab selle kohe kindlasti ära, ei hakka siin ehku peale minema, et pane uue jahutusvedeliku sisse ja vaata, mis saab. Ja torudel on ka, torud võtab küljest ära, puhastab ära ja paneb uuesti kinni, sellest võiks kasu olla, et proovime selle ära. Järgmiseks vaatame, mis meil on. Mõlemad mootorikatte tihendid on siis vaja ära vahetada. Vasak jala tugi on puudu, siin ei ole seda alles enam, seda on uut vaja. Siis järgmiseks tagaref oleks vaja uus. Ta on juba, no, mis seisust on siin? Täitsa otsa seisus, otsa korral. Ja siis paneb taha uue velje ka. Sain veljed ka, mõlemat vist kaks tükki äkki, musta tagumise ja valge esimese. Paneb siis taha musta, laseb teisel siis ref ära vahetada, sest see, mis ref mustal peal on, see on no ribadeks põhimõtteliselt lastud. Siis summuti originaali vastu vahetada, ma arvan, et ei hakka sellega siis riskima. Sidurikaane tihendid on kaks tükki vaja. No neid on ka, mootorikatte tihendid ka kaks tükki, sest teisel rattal on siis ka vaja ju kohe külge panna need. Ja sidurikatte kaane tihendid samamoodi. Kukkumispunnid, peegleid pole. Neid ma pean kontrollima, kas üleval on või ei ole. Siis kütusepaak vahetada, tagakondel vahetada ja külje plastikud ka vahetan ära ikkagi, kuna siin on kriimud peal ja samamoodi spreiga värvitud, et paneme siis need ka uued. Ja mis meil veel siis on? Noh, ja siis ongi õli filter, õhufilter, piduri vedelikud, jahutusvedelik ja 10 mm padrun. Ma leidsin endale padruuni sealt. Jee. Juba võit. Aga jah. Nüüd on siis vaja põhimõtteliselt asjad tellida ja siis hakkame juppe vahetama. Tegelikult saaks juba mingit töid teha siin. Tagumise kondli võiks ära vahetada, paagi, siuksed asjad. Et mingit nipet-näpet võib hakata vaikselt tegema. Aga ma ei tea millal. Selles mõttes, et see, kui ma seda praegu filmin, on mul kaks kliendiratas töös ja Ducati veel pooleli. Et praegu lihtsalt kliendiratastele mul ei ole juppe ja ma ei saa neid teha, et Ducatil samamoodi pole juppe, millegil pole juppe. Nii et siin ma ajasingi selle peale praegu ja vaatasin ära, mis siin tellida on vaja ja vahetada. Et nüüd on vähelt pilt ees, ei ole seda vaja hiljem teha. Võt nii, põhimõtteliselt üli palju niisama mõtetud juttu. Aga midagi saab hakata tegema. Läbisõidu panin ka kirja. 46 987. Nii, kui valmis saab, siis oska ära. Võt, olge tublid. Ja mina hakkan kohe varsti uuesti tööle. Nii, teen ikkagi kohe siin seda edasi. Siin on järgmine päev. Ma teelisin jupid ära siin teiste ratastele, mida ma pean ootama veel. Nii et mul on päevak aega, kus ma saan siis Hornetiga tegeleda hetkel. Praegu ongi plaan see, et vahetaks paagi tagakondli ära, küljeplastikud ja siis on mul amortid üks mõte. Siin on hetkel mustad amortid ja no, nad on siuksed natuke peksa saanud ja nad ei ole kõik ilusamad siin enam. Et no, värv kobrutab maha. Aga mul on siin selle rattal tehtud amortid, juba hooldused kõik on tehtud. Nad on hallid lihtsalt. Ma ei tea, kui palju see hakkab seda mõjutama. No see ülemine
ja ülemine alumine, see klämp on ka siis tegelikult hõbedane siin, aga teise rattel on must. Ma ei tea, kas see hakkab, kas ta läheb koledaks või mitte, aga see vist pole nii hull, sest et siin ma ei peaks selle praegu amordihooldust tegema. Mis ma teen seda, kui ma saan teised amordid võtta, mille on tehtud? Ma siin vaatsin, kontrollisin üle ka. Mul on amordihooldus tehtud 3101 ja see Mustangi ratas siis. Ja et siin on igast asja tehtud see rattal. Et jah, põhimõtteliselt aasta tagasi on tehtud see amordihooldus teise rattal, siis ma saaks tegelikult sealt viskaks kohe asjad ümber siia rattale. Oleks kõige kiirem. Aga praegu ma alustangi tagaotsast, sest tagakondel on mul maas juba. Ja siis saab tagakondli maha, ist maha, plastikud küljevalt maha, kõik asjad maha, tõstab kohe tšuh-tšuh ümber. Seda ratast ma sealt siia ei ajagi kuskil ligemal. No kuskil sinna keskele ajan, et sealt saaks jupid maha keerata. Siin seda teen tõstukil ja siis on hea kiire vahetus. Aga hakkame pihta siis. Ennem kui lammutumiseks läheb, tegin ülekorrusele ka väikse reisi, et vaatsin, mis seal huvitat on. Ja siis ma leidsin veel teise tagakondli, mille ma arvan panen külge. No siin on Horneti kleepsud peal, siis kõik tead, mis rattaga tegemist on. Mõlemad musta värvi. Aga algul ma plaansin seda panna. Siin all mõlemal pool on sellised... Ma nüüd ei tea, kas need pead elkurid olema siin pirnipesad, kas nad on siis suunatuled, kas see on mingi USA variant, et siin peavad põlema siis oransid tulukesed. Ma ei tea, aga mulle ei meeldi need. Ja siis ma mõtlen, ma paneks äkki selle, kus ei ole neid auke, paneks selle tagakondli külge, sest et see, mis praegu on, ega sellel ka ühtegi siin mingit aukukest ei ole, ega tulukest all. Paneb siis kleepsudega Horneti tagakondli ja siis... Summuti teine alla koos summuti plekiga ilus kroom tükk. Peeglid leidsin. Ma sain ikkagi peeglid ka kaasa. Nii et peeglid saab külge panna. Ja siis küljeplastikud. Natuke korralikumad kui... Kui need. Matt mustaks värvitud. Ja siis leidsin ühe juhtmestiku küljestel arvatavasti suunatulede relee. Sest suunatuled siin vilgud liiga kiiresti leedid pandud. Ja siis paneb selle relee vahele vaata, mis saab. Äkki saab korda, siis oleks super, siis on üks mure jälle vähem. Aga nüüd lõpuks hakkame lammutama. Tagaots laiali, siis samal ajal teeme summuti ära. Teeme suunatuled juba samal ajal ära. Ja tuleme tagant ette siis selle see kord. Sest tagant on ette kergem liikuda, kuna mul on jupid kõik olemas siin. Ma ei pea ühtegi asja teise ratta pealt hetkel maha võtma. Kõik, kuni paagini ma saan tulla niisama, siis paagivahetus toimub. Ja siis vaatan ma morte ja siuksed asju ka, kui aega on. Aga teeme tööd. Summuti on küljes, kõik on ilus ja hea, aga kõige tähtsam asi, summuti seda muffeid tellinud seal alla või seda tihendit siis nii öelda. Selle peab ka tellima. Nii et praegu jääb ta lihtsalt niimoodi külge, järgmikord siis võtab selle maha ja paneb külge. Et praegu ma tagakondlik ka sellepärast ei pane, sest et summutite see kätte, kui on tagakondel küljes. Aga nüüd teeme siis suunatuled siin ära. Kui juba siin tagakondel maas on, vaata, mis toimub sellega. Põhimõtteliselt praegu siin on mingi siuk imelik teema ka natukene, et kui ma panen suunatuled sisse, siis ta plõksib. Aga midagi ei tee praegu. Nüüd kui ma natuke seda lülitit siin veel liigutan, siis ta hakkab vilkuma. No nüüd ta töötab kogu aeg, aga vaatame teist. Teine
kui ma seda nuppu nagu näpin, siis ta vahepeal kaob üldse ära ja kuidagi imelikult töötab. Et relee ise plõksib ilusti. Nüüd ei plõksi, enne, sest et see lüliti siin kuidagi omab. Mul on õnneks neid olemas veel, et ma saan neid ära vahetada või siis ma algul teen lahti, puhastan ära, vaatan äkki on klemmid lihtsalt seal mustad, ei anna ühendust normaalselt, sest et midagi seal sees toimub, võibolla on kerge lahendus, aga põhimõtteliselt on mul siin olemas relee ka, siis paneme siis proovime ära, kas saab vaikselt tiksuma või ei saa, siin midagi keerulist pole, siia kus lähevad praegu ühed plussjuhtmed, ma lihtsalt lükkan nad siia sisse, et pesasse, et need on head, need kummi, need kattega klemmid, need, neil on siin ruumi lisada või juurde lükata. Ühte ma jään kinni, siis ühel pole seda katet. Põhimõtteliselt töötab. Et täitsa, noh, relee vahele ja asi on korras. Ja. Mul ei saa ühendus siin hästi, jää. Et see lülit ikka vahepeal ta nagu ei hakka tööle, praegu ei tööta ja nüüd hakkas tööle, et ta relee plõksib, ma kuulen kuidas, aga tööle ta ei hakka ja siis natuke lülitid liigutada, siis hakkab tööle. Vot, aga releega on kerge, panen ilusti selle relee siia vahel ära nüüd ja siis liigume ette poole, vaatame edasi, mis järgmiseks teeme. Juhtmestik tehtud, siin nüüd relee on vahel, panin terma kahanevaga siit kinni, need relee juhtmed siis ja siia vahele siis jootsin, no lõikasingi natuke isoleeri maha, jootsin uue juhtme kinni või külge koos otstega ja siis terma kahaneva kõik otsad kokku, et see on siis releede see ja siis ühele vanale juhtmele panin siin veel uue otsa, sest ennem pool see midagi oligi lihtsalt see juhe ümber selle pistiku või noh, mitte pistiku, vaid selle ümber vana otsa siis keeratud. Et väga hea lahendus see pole, nüüd ta istub ilusti seal sees ja kõik saab lahti võtta, suunad lööd lahti, relee jääb siia külge, vana nende tehasjuhtmete külge, ikka saab siit siis kas tulesid vahetada või ükskõik mida teha. Selles mõttes on nagu hea ja siin kõik on ilusti siia vahele pakitud siis, et relee on siin all ja niimoodi, aga vaatame, kas töötab ka. No, vasak vilgub ilusti. Siin ka isegi tuluke põleb. Ja nii. Ja parem pool ka. Et selles võttes tuled on korras. Järgmised asjad nüüd siis. Thank you.
mis meil siis nüüd kõik lõpuks tehtud sai? Hakkame siis seekord ees taha liikuma. Ette ja igale poole põhimõtteliselt vahetasingi praegu süütilukku ära. Pani uue süütilukku, paagikorgi ja taga selle vahetasin ka ära, et saaks istme lahti. Sest et teisel oli mingi süütilukkis ühe võtmega paagikork, kes selle sama võtmega vist mis süüda ja siis tagant tuli iste maha mingi teise võtmega. Ja ma ei tea, seal oli üldse mingi, no need võtmed olid suht ära paindunud juba. Aga nüüd on, noh, töötab jumal hästi, see keerab hästi, teine võtti ei tahtnud eriti sisse minna. Ja siis panin siia uued poldid ka alla, läikevad ilusad poldid, eelmised olid roostes, need läksid siis teise ratta külge. Siis peeglid panin külge, need mis ma leidsin, siuksed, noh, tavalised peeglid, ütleme nii, et midagi neil siin, midagi erilist pole. Täitsa okeid. Siis paak läks külge. Selles mõttes, et noh, jah, läks külge. Ja nii on. Siis filtri panin uue, see oli mul riiulis olemas, kohe võtta. Selle juba vahetsin ette ära. Panin küljekondlid praegu külge või plastikud. Need on põhimõtteliselt, ma panin tagumise otsa ajutselt kokku lihtsalt, et näha, kuidas ta välja näeb nüüd ilusat uute juppidega. Ma arvan, et ta on palju parem kui ennem oli. Ennem oli mait mustad ja siuksed alvasti värritud jupid. Nüüd on ikka Honda kleepsud ja Hornet ja noh, siuke ikka nagu päris asi. No paagil, ega need ei ole ideaalsed tükid, selles mõttes kriips ja kraaps on ikka. Paagil on siin, siit on mingi täke, siin on midagi. Aga mis sa teed? 27 aastat, ma ei tea, mis see ratta, mis see aasta rattas see on. Mille pealt need tulid. Aga no, see ratas on ise 2001 aasta oma, nii et 24 aastat põhimõtteliselt ei saa tutikaid juppe kuskilt. Nagu, no jah, kui ära lasta värvida, aga see ei ole selle mõte. Et siia on lihtsalt ilusad jupid külge, et ta näeks enam vähem ilus välja ja saaks sellega sõita. Ega nüüd ei olegi rohkem. Jalatoed läksid kuued. Teise ratta küljest, no küll sinised, aga mõlemad on olemas, jalgasid on kuhu toetada. Et praegu, ma vist ei eenki rohkem midagi. Nüüd on vaja siis oodata, homme saab selle sumpsi selle kätte. Aga siis toed teise ratta jupid ka, nii et põhimõtteliselt järgmine hetk juba ongi see, kus ma siis võtan asjad jälle küljest, panen sumpsi tagasi külge ilusti. Et praegu võiks nagu selle osa kokku tõmmata. Saisin tehtud küll esimeseks osaks palju juttu, sai palju räägitud, sest noh, sai ju terve nimekirja asju pandad kirja. Panin selle ka veel paperile kirja, et see on vaja ära puhastada, siis ei lähe mul meelest ära. Et siuksed asjad kõik on tehtud. Nüüd võiks otsad kokku tõmmata. Et lõpetame esimese osa Hornetiga ära. Jupit on mul tellitud, mis ei vaja on igast kaanetihendid. Mootorikatete tihendid, kõik asjad on olemas, et jah, järgmine kord siis saab juba õlid vahetada või noh, õli, muud vedelikud, jahutus, pidur ja jah, järgmine kord teeme edasi, vaatame, mis järgmine kord siis teha on vaja, aga praegu, oota, kas tõmbame midagi, äkki nimekirjast maha ka, kui midagi on tõmmata, kus on pastakas, nii. Esiamordi hooldus. Ma arvan, et ma tõstan ikkagi amordin ümber. Ma ei saa neid praegu teha, sest mul on see pukk on kodus. See, millega ma saaks esiotsast tõsta terve ratta ülesse. Suunad tuled relee vahele. See sai ka tehtud ju. Ja täitsa vilguvad nüüd. Tagatule laal pühendus. Seda ma unustasingi nüüd vaadata. Seda peab vaatama järgmine kord. Siis jalatoed. Olemas summuti, no paneme selle siis, kui on täitsa küljes, siis kukkumispunnid ei ole veel, peeglid sai külge, kütusepaak vahetada, tagakondel veel pole vahetatud, siis kui saab, siis need paneme järgmikord siis ja noh, siin on see kirjas. Võt nii, sai mõned asjad tehtud, aega võttis, see noh, kõige kauem põhjust võttiski see, et esituled lõib kärged lahti. Et see süütelukk kätte saada, aga seda kokku panna on väga halb, sest kõik juhtmed on siin taga keerdus sees.
Ja selle peale läks jumal palju aega, et mõlemad tuled siis. Kaks korda pidin sama tööd tegema. Aga sai paika, nüüd on korras. Nüüd on hea, nüüd on üks võti vähemalt terve ratta jooks. Et jah, teeme nii, et praegu on kõik. Davai, tšau siis!